Qhov no ces yog pob tais qaum ntuj xya tus ntxhais uas los da dej na, ces Yob Ntsuag Ntsuag muab tus ntxhais ntxawm daim kaub tis nyiag lawm na, yog Hmoob txoj dab neeg na, tab sis mas Thaib kuj muaj thiab na. Saib nkaus dlej puas yog? Ok, peb yuav sawv sawv nyob li uas 30 los 40 nas this ntawm qhov no na. Ces kuv yuav muab tsom rau peb saib ib txhia nej twb tuaj los txhob xav cas, cov uas nej tsis tau tuaj lauj ces nej ho muab khaws cia yom, hnub qab tom ntej yog tias nej tuaj sib txog teb chaws Thaib lauj ces hu rau peb na. Wow, zoo nkauj tiag tiag na. Yog peb tuaj lig lig lauj ces sawv daws yuav ua lais qhov thaum na, tab sis peb tuaj ntxov lauj ces tsis muaj neeg txeeb na ces peb cia li thaij dai zoo nkauj mus li no na. Cov no yog cov nceb na, lawv muab ua kom tus taw ntaiv kom peb ncig lej mus rau qhov no xwb na. Ua zoo nkauj tiag tiag na. Pob tais qaum ntuj xya tus ntxhais uas los da dej ntawm tub pag dej no ces Yob Ntsuag Ntsuag muab tus ntxhais ntxawm tus daim kaub tis nyiag lawm na. Ncig mus sab saum laib mas. Ob tug niam Hmoob caij lub tsheb ntoo na. Ua cov paj tuag tag lawm. Cov no ces yog cov rooj uas zaum noj mov na. Koj order zaub mov laib tag no ces koj los zaum ntawm no noj na. Tau tag nrho tib si. Puas tab ces peb nkag tod tuaj. Lub chaw no nws kuj tsis loj, nws me me tab sis mas lawv ua lej zoo nkauj heev na. Yog tias hnub qab tom ntej yog leej twg tsis hais nyob rau sab hauv Thaib teb los Nplog teb, Amelikas teb, Fab Kis yom, yog tias nej leej twg los ua si rau teb chaws Thaib, nej los txog Chiang Rai lawm ces nej tuaj ua si rau lub chaw no tau na. Cov paj uas nej pom no mas nws tsis yog paj cua no, yeej paj tseem tseem na. Lawv yeej hloov tas li ces koj tuaj thaum twg los nws yeej zoo nkauj tas li na. Qhov no yog cafe, lub lab coffee na. Rita Cafe. Yog leej twg xav haus coffee lawm ces order laib ces lug zaum hauv no na. Lawv muaj cov rooj haib haib zoo nkauj no ces lug zaum na, tab sis mas kuv los kuv ho tsis haus na ces muab thaij rau peb tau saib xwb os. Ok, li ntawd na, ces ntshe peb yuav ncig ua si no ib pliag rau qhov no. Thaij thaij no ntau los ntshe tsuas yog thaij cov qub xwb. Kuv muab ib qho clip no rau peb tau saib, yog tias nej leej twg xav tuaj ua si no los tsis paub chaw los li cas los ho hu rau peb na, peb team Hmoob Thaib Tour nyob rau Thaib teb no. Mam sib ntsib dua na.